Gwybodaeth am Gastell Deganwy. Trydydd ganrif. Da ni'n Rhufeinwyr. Da ni wedi cyrraedd yma o Rufain. Chweched ganrif. Maelgwyn Gwynedd dwi. Dwi wedi adeiladu fy llys yn Neganwy. Deg 80. Norman Roberts dwi. Dwi'n dŵad o Rhuddlan yn wreiddiol. Dwi wedi adeiladu castell newydd yn Neganwy. Un 191. Gerallt Gymro dwi. Dwi'n mynd ar daith o gwmpas Cymru. Dwi wedi gweld castell Deganwy. Mae o'n gastell gwych. Un 2 1 3. Llywelyn ap Iorwerth dwi. Dwi wedi ailadeiladu castell Deganwy. Un 2 4 5. Mae'r Saeson wedi cyrraedd yn Neganwy. Mae Llywelyn wedi marw. Mae Meibion Llywelyn wedi chwalu'r castell. Un 2 5 4. Harry Trydydd dwi. Dwi wedi ailadeiladu castell Deganwy efo tŵr a waliau. Un 2 6 3. Llywelyn ap Gruffydd dwi. Dwi wedi chwalu'r castell eto i stopio'r Saeson. Un 2 7 7. Edward dwi. Mae fy nhad y brenin Harry wedi marw. Dwi wedi ennill brwydr yn erbyn Llywelyn. Dwi isio adeiladu castell newydd yng Nghonwy.